Tá Gleann Bodhar Agaibh. De bhí trúr de dhaoine banthe ann fadó. Ní raibh sim bis a téalacha ná dúil bith in éibh an taol. De thocrúdar atar lá, go bhágadís na cáracha is na bailte móra, agus go raidís amach sa bhásach. Do higadar go mbeadh ciúnas sa bhásacha agus ná bheadh rudaí Scéalta ná glór daoine a gcuramú a gcuid padracha. De mídar leo amach sa bhásach a bhd donna daoine. De bhíodar an son feadh 7 mbliain. Gan éon rud de churisteachara agus bhíodar go sásta. An son chomhaltar géim bó I bhd óthe. Ní dúirt aine go éon ní go ceann 7 mbliain. An son thug duine go cogur do gine eile acu. An ggólaí sód seisin. Ní thug an dara freagara an gceist sin, go ceann 7 mbliain eile. An son chuir sé lámh le cluicheanna bhéal agus labhair sé leis a gcogur. Chomhala seisin. De bhí fergar an dríú duine leo, ach bhrúg sé féí go ceann 7 mbliain. An son bhris an airg go machar. Tá Gleann Bodhar Agaibh seisin. Mar is stadid an chaint seo roiit sa bhaile. Thig an bheirt an son go raibh rud nar cheart diantacha, agus bhí náire an domhain ortha. Agus an aid de bhar an trúr banthe sin, níor labhrad ar focail eile cainte le chéile. Tá Gleann Bodhar Agaibh. De bhí trúr de dhaoine banthe ann fadó. Ní raibh sim bis a téalacha ná dúil bith in éibh an taol. De thocrúdar atar lá, go bhágadís na cáracha is na bailte móra, agus go raidís amach sa bhásach. Do higadar go mbeadh ciúnas sa bhásacha agus ná bheadh rudaí Scéalta ná glór daoine a gcuramú a gcuid padracha. De mídar leo amach sa bhásach a bhd donna daoine. De bhíodar an son feadh 7 mbliain. Gan éon rud de churisteachara agus bhíodar go sásta. An son chomhaltar géim bó I bhd óthe. Ní dúirt aine go éon ní go ceann 7 mbliain. An son thug duine go cogur do gine eile acu. An ggólaí sód seisin. Ní thug an dara freagara an gceist sin, go ceann 7 mbliain eile. An son chuir sé lámh le cluicheanna bhéal agus labhair sé leis a gcogur. Chomhala seisin. De bhí fergar an dríú duine leo, ach bhrúg sé féí go ceann 7 mbliain. An son bhris an airg go machar. Tá Gleann Bodhar Agaibh seisin. Mar is stadid an chaint seo roiit sa bhaile. Thig an bheirt an son go raibh rud nar cheart diantacha, agus bhí náire an domhain ortha. Agus an aid de bhar an trúr banthe sin, níor labhrad ar focail eile cainte le chéile.